Kardong pini Birta Pangjang along pen nalisami rani timongpi. Tangte pini Birta Pangjang arjuikha. Karbia hampang along richimun pen doctorate degree aphai lakha unlang aporahot matijong ni phai kresir keparni Dibrugarh University along Anthropology Department Assistant Professor men arong kachoya lamke ningdono jen abirta. Arnisi ni mearni pharo kresir kepra narkep kepra trok anikan vosik ni phai kre trok arni dipurong sopi rong khelan arong along Dr. Junali Kropi toklang akopai chiwansi lir lor apir thialong pir thenang hachelong alang lia sarbura dhon singro lapen asarpi karlitang kawe hanse piatum Junali Kropi aphan dipu Mount Calvary English School along amen thabdunsi surihini ra hini anikan phan phokep ranar kep tokbor pho chipalong si second division pen kep asatlang chipaon lo kep asatlang unde rapi Junali Kropi alang li hem pen hong mate Silong Women's College along amen che thabdam lo lapen alang li phan trok kep ra pho tokbor trok chipalong si first division chipaon lo Junali Kropi alangli surhini ra troksi anikan Guwahati Arjia Bidapit pen phan troksi kep tokbor pho chipalong si Guwahati University angbong first division third position chipalong Northeastern Hills University mate NEHU Anthropology Department along Junali Kropi charidamsi phan trokke runner kep tokbor trokke pra troksi chipalong si MA gold medalist angrop chipaon alangli Northeastern Hills University along PhD aphan amen che thap thusi surihini ra kresir kep anikan PhD chipalong lo alangli kapa jura hot mesana posi toklang kachali arni kena hota mesen lo kachali kechenga hota mesen lo ACF Prahalad Kro Angjir Junali Kropi alangli PhD longde api anthropology apir thialong penang an kangsir kangchap amo chibitekang alangli toklang asim sim otsi workshop seminar katarli palo hehui alo paklang si anom jume chipadote kanglo Assam University Dipu campus along Anthropology Department along Loke Thana Sai Pangjang dunsi Vorenki Khi Pangjang dunlo alangli Dipu Singkiri Junior College along ta Thanbang Asai claim dunla Dr. Junali Kropi alangli Dibrugarh University along Anthropology Department Assistant Professor chipalong si alangli toklang apura long pangchu dunlo Hembred kabotia hin Dr. Junali Kropi alangli Dipu rong sopi rong milia maker Dr. Thengtong rong pipen chipachor chiparupsi alangli tumalong pinso so inut lapen arlo so banghini pir thenang hachelong rong pihema him tunalong ningarong awarmon wanglong Karbi aham phangalong kachithana teng munit abang putin si asang tet kachiwan kaprek ajaha kamunit sangtet chiwan o lapen ajaha kamunit sangtet chiwan o e munit akai henwo re tomon ki banglote avelo Lason thot si surihini ra inkoira hini anikan kijot matijong ni phai kresir keparni Dibrugarh University along Anthropology Department Assistant Professor men pressure stroke ajok ningkan thomke pra trok vet arta pen laso pirthe pen jeboy juilong laso along pachiton dunsi rong pihem pen Dr. Sangpi Junali Kropi arong kachiboy dap thop kechok arni an pacharap arni hotpon lo Dipu rong sopi rong mili rong pihemalong matijong ni phai inkora pho arni karlitang Dr. Junali Kropi aphan kapadoji kachikimo ajame kalong donrap chepho chero lapen jirpo jirpiatum malom sopor kachetong dunji aphan rong pihem pen towar cholang